Ti ninsalinim zaa nyɛla yim, ka ti mi zaŋ tab na dunia yɛli ti piribu shɛm zuɣu. Mati laɣim chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti booni ti saamba. Di bi tu ni ti gba lahi ŋmaligi pari tab yu pahi. Yɛla n-gabi ka sokam tɛhiri o ni yɛn niŋ shɛm deei yɛmaŋli. Ibu diɛmbu daa mɔŋdi o la paɣa, ka o daliri nyɛla o daa kɔŋla o yidana fakari zuɣu. A na ʒi n-nya o ma, a bi nyari o ma. A na mi nya ka o ma so chinchini ka di ku neei ni ku yɛn niŋ kaŋ. Lihi ma n-gbini a zuɣu, amaa n gbini zuɣu ni vubila lihi ma. Ka yi yɛn zaŋ wasila ti doo, man tu ni n zaŋ wasila ti doo. Yɛlimaŋli n yuli m-booni Mister Sultan ka n daa naai di University of Cape Coast. A mini shɛm a viɛli ŋɔ maa di bi tu ni a ku leei kamani ninvuɣ so ŋun ku tooi maintain a biɛhigu. N ku yɛn yimina nti niŋ binshɛɣu kam zaa ha ka amiliya maa ka di lu. Yaa a ni bo tuhili na, di ku gbaai la yo. Din ŋɔ bom kɔbisiyopɔin ni pihinu na. Yɛli a zaŋ kɔbisiyopɔin ni pihinu ka kpaɣi a bubili kuli. Dinzuɣu ni shee o bi gaŋla kuli liɣiri lana, ka fara ku lahi tum ba chuuta dahin shɛli kam. Lala ka yi bu laamba gba daa ʒiya ni o niŋ halaka pam bipuɣimbila ŋɔ zuɣu. Di zuɣu ni bɛ yɛda ka ni o bo bia maa. Di pa shee yɛn nyɛ a bihi ni ka a bi yi bia maa yɛla, a mi yi bo o bee kpɛra yili ŋɔ. Man ni ʒi n-ʒi shee ŋɔ, wasiila n-kpalim n nimbili yiŋga ni zaŋ n nina ŋɔ lihiri so. M biɛri saha ka o lahi chaŋ ti kuli fara lana, ya chɛ ka o kuli lari lala n-gba m-bo o liɣiri maa kuna. A di yi zo maa yɛla ni di bi so, yim zo maa yɛla ni. Shɛba gba daa lahi ʒimi ni biɛhigu gari liɣiri, ka Misaibu daa gbaai takahi gɔrim nti yɛn kuna ka o yikpɛrili niŋla bipuɣimbila ŋɔ amiliya. Din daa gabi yɛla maa m-bala, wula ka Mister Ibu gbaari yɛlli ŋɔ? Zuŋɔ yɛmaŋli dɔniya ka ŋuni n-kpuɣiri li? Sinii maa ni yi shɛli na m-bala. Bɔnda ka n laɣiri maa yɛn niŋ ready ka n kana ti deei. N ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm n labisili na back ka lahi fixi different ones ka a yi be luɣili kam ka watchiri a dundɔŋ ŋɔ ni binshɛɣu shɛli kam zaaha yi yɛn niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka a nyari li. A ni nyini ninsal ni baŋ a naan zuɣu m-bɔŋɔ kum tali. A paɣa nyɛvili ŋmɛri salima. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataya Bay, Alhaji Nuhu Saɣiri Kuŋkɔŋ sa, ni Mr. Ibu sitɔɣu be Saŋkpaɣila Teesa, m-miri Gold Transport, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Yɛlimaŋli, bɔhindi n-tuhi. Yaa kanna ka ti bipuɣin ŋɔ ka o zaŋ ku ti niŋ o nuu. Yaa sɔŋna ka ti bipuɣin ŋɔ ka o zaŋ ku ti niŋ o nuu. Karaale bɔrimi ni a yi yɛli ni a ni dɔɣi maa zuɣu ka a ni tooi ʒini ka tim ma daa ka n chaŋ ti daa suna ʒɛri na bee a naan tooi ku buɣisi li mi. Ban mali nina gba bi ku tooi lihi ma lihiri shɛli a ni lihiri ma, bɛ ti yɛn nyɛ ŋun ni ŋun nina lihiri ka dee yuɣi nina ŋɔ. Ka n yɛl o mi yaa, Yoo di zaŋ ma lɛbi o nyintaa, o di lan shihi m binshɛɣu. O bela o dooyili ka m be n dooyili. Ka n nyintaa n-nya a, n yi dan tizo paɣa n-nya a, n nyintaa n-nya a. A bi zaŋ a nuu sɔŋ ka n yɛl o ka tiri o nini a ni baŋ. Ka yi bi tiri fu shɛli a nini ka lan tiri ŋun. A bi tindi a ko yɛn bela dundɔŋ ŋɔ ni. N dɔɣira ka ti mali n gindi ti piɛra. A nya yili ŋɔ yi ku be niŋdi binshɛɣukam maa zaasa n nini baŋsi ni. Moshi yɛlimi hali ti paai ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni o ŋmanila naanzua. Ni bɛ yi sim o niŋ ma kom ni n ku tooi nyu. Ni n yi niŋ ni ka o lu n nini ni n zom ma. Naa, a paɣa maa ni dɔɣi o ni dɔɣi bidibila mia komi. Shege daa duwa. Ban bari yuri ban ti lɛbi tin chɛli. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. N cha chap n dam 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 buta n cha zuɣu n cha biɛɣu n cha jaŋ n cha kuli mali gɔra n lahi bɔra life puuni. Mani maramziya n cha chap buta zuɣu tabisi a ni jɛma shɛm. A chɛ ma cha buta. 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 Ramziya. O chahi. A chɛ ma cha buta. A chɛ ma cha buta. Ti musulinsi daadiini puuni, shɛri shɛli yi lahi chɛ taba, paɣa mini doo yi ti chɛ tab buta, dahin shɛli kani yin la tooi laɣim. Di dabisili kani ka yi ni lahi tooi laɣim, di laɣim. Mujahid. A mi binshɛɣu n tooi ma ti ni chaŋ m ba afa sani o yɛli ti mi a ni shi Ramziya kuli do so ka yi pɔi ka a naan lan tooi kpuɣ o bee o ni kuli do ka doo maa kpi ka a naan lan tooi kpuɣ o. To kaman di nyaya ti zaŋ baŋsim kpɛri a maa zo n-nyɛ ma ka m mini a yu tab pam ka mi mi a yu Ramziya ʒim di zoya chahi ti fiksi nimaani ka n di zani n di bo Ramziya ni niŋ Ramziya amiliya naa ka ŋmani chuo di saha suhu maa yoom maa ka a yina ti kpaɣi a. Amiliya ti niŋmi amiliya raati wasaati wulani yɛliya ŋɔ amiliya nyaasa dooyili nyaasa amiliya amiliya nyaasa ayo ayo yo yo amiliya niŋ bi nyaasa sokam niŋmi li amiliya niŋ bi nyaasa sokam niŋmi li amiliya nyaasa dooyili nyaasa amiliya amiliya nyaasa amiliya nyaasa dooyili nyaasa amiliya yeah. So amaa mali maa sa diya maa kai na ka doo daa yɛma ka branchness zaa yi polo chima di tu ni ti nyɛri ti tibi di maachira a gba zaŋ a bi nyɛra that's why Yes. Ŋun bala gama. Nora. Ya ka ka di fitna. Ba understand am passion. Eh ah. Yan wa baŋ a kpɛ niŋ wa shɛm dama a mini duu yi o zaŋ o ka ti na ku yi duu so a ni kpɛ ti na shɛm ŋɔ n zo kam. O n zaŋla loori na ni n zaŋ ka ti chaŋ. Mujahid, doo yɛli o. Dama amiliya maa sali doya duu maa mi yiya zuɣu amiliya ŋun naarila duhi yini dali a nɛma maa. Nazama, ka lahi yɛltɔɣa na gba paŋ suɣulo. A waya maa mi ni zuɣu maa ka ti na kuli amiliya zuɣu ka ti yi du. To di di yɛn niŋ ka doo yi dali ka a yi kpuɣi o kuli la maa mi ti gba ni tooi vi eh bɛ tooi baŋ ni tɔɣisigu n-nyɛ li eh dama a mi ni saamba yi nyɛ luɣ shɛli polo ka a ni na beni bɛ naan kpɛrina ti puhiri ni bɛ nya ti zuɣu sɔŋ to ka bɛ yi kana ka amiliya ka wula ka ti yɛn yɛli bee wula amiliya eh Ramzia yɛli ma o Ibrahim Jai, yɛlimaŋli ka o yɛli ma. Maa mi n yiŋnima ban zaŋ ma kurisi na maa bɛ na beni. O gba yiŋnima ban yi tinshee kani maa bɛ zaaha na beni bɛ na bi kuli kuli. Di zuɣu ti dii yi ŋ-ŋɔ maa n ku baŋ baŋ. Ramsey, Ramsey, the tea ready. The tea is ready, tea man yo. Oh, oh, oh. Baby. Ni shishi. Ti suuga noli. Ami biɛɣu maa ne ya. Bishop. Je sais pas, je sais pas, je sais pas, je sais pas. Yo, that's. Ami, an ko po jama ka don biya e ti bi jama no. Do tuna ko paye nangba sule. Nza an ku yisi an yɔn ka ale di ka ne kage a bɛ ɲɛ la o tu mɔ o tu mɔ sikɛrɛ mɔ yɛma Do tu ni ti jamdiya Naawuni nam paɣa ka o viɛlim ŋɔ maa di tu ni a a appreciate ni Naawuni ni shɛm ŋɔ ni o gbaai viɛnyɛliŋga na man tuni yɛn nya ah That's good. Yeah. Shikiri maa n tɛsi mi n tooi niŋ ti zaɣ yini maa bi saɣi. It's okay. Thank you, my dear. Shikiri ŋɔ maa to a nyɛla di ka ʒim doro di mi ka diabetes a naɣ nyuri gba di katila diabetes kamani di yi yɛli ni a di shikiri pam di malila diabetes maa no ŋɔ maa din kali din tom vaai mali ka di tom reduce diabetes maa. Meeting will this one. Yes. Njɛla mo ka ni yɛn ʒiya yɛn kooya dina viɛnyɛla o an ku bi yi ŋɔ lahi ka yɛn niŋdi a biɛɣu kam no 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 tini tuma n bala tini tuni ti duɣuri tiriya ka i dira ka i niŋgbuna pa taba ka a mali alaafee awai bo irin chaŋ ti kari daba di nyɛ gas fiilibu tini tuni ti niŋdi zaa mali daangi maa niŋ binshɛɣu kam n di ku nyɛla ku dima ka alaafee maa biɛni ka yuuna ka mali suhudoo ka a sɔŋ a ka ku bɔra Di maa ni bi entertain la maa a bi diri bindirigu maa n bɔri ni a diri bahira ni yibu ka yɛn yɛli maa maa ka chaŋ na piligi musicians Abidi Pele doo n daa sali ŋɔ maa ŋuni n nyɛ Mr. Razak daadaa musicians bɛ daadaa musician ŋun lahi yura yura Taalibi ŋɔ zuɣu ka Jesu le n niŋ ma Ramziya. Hey! Yurilim niŋ la shahara zuŋɔ sokam zaa vuli o din mali a bi chɛ ka o be a luɣili ni so ni darigi ma ka cha. Sokam zaa vuli o din mali. Yila ŋɔ mili pam di ku yuuni a nini maa di chani ka bi goma ka chɛ ooi di yɛl shɛŋa beni yaa Di niŋ dawaaya a ni wumdi n na kuli malila niŋ maa saha sahali ka di nyɛla ka chɛ a sahingu kɔŋko. A mi ni Naawuni zuɣu. A wuhiri bini maa. Ka a yoori maa gba ka a tɔri a di naai ka a toli di mali chani pam. Maza. Maza. Masa n ni bɔra. Masa. Suŋɔ daba n ba understand. Masa, ti ŋmanila a birim. Bee zuŋɔ daba n bi baŋ a soli. Di ŋmanila a birim. Naawuni zuɣu n yi kuli yuuna a ni yi be shɛm ka lahi ka a be. Bee a ti pilila ti gba ti nyɛ niriba maa balibu. Nyama Masa, Naawuni zuɣu ti niriba maa a bi pi ka ti ni be shɛm ŋɔ maa ti ʒima tulimi ka ti vaandi li maa o. Ɛhɛn, a yi bi pi ka ti ni bɔŋɔ ka vaandi ti nyiri niriba maa din taai ya. Ɛhɛn, Naawuni zuɣu. Jɛwaligu n-tuhi ka a kana waa bɔ kpiɔŋ Masa ka di zuɣu. N vaanila tima n kpɛla binyɛra bee guli gbunni n vaanila tima ka n daa vaani tima di nyaanga n yi ti za geeti maa gbuni a tuma ni nyɛ shɛli m-bala. Masa ka di zuɣu ka n dii kana maa. Naawuni zuɣu masa ni kana maa ni kamina yɛn ti yɛla ka a kpahima. A bukaata nyɛ dini? Di pa masa n dibu saha paaya ni a dira. A ku mi shɛli m-bala. N ku pahi yɔrigu. Kpɛma, ŋmaligi kpɛŋ ŋɔ. Masa ka lahi yima. Ʒim kpɛŋɔ. No, ma bi kana kom ni ka kom ka ba bi mi ni kom piibu ka a chani maa n bɔri ni shɛli paɣa maa kuli di zuya pam n bɔri ni shɛli polo. A nyaya teemi dabisi shɛli n daa yɛla ni a kpuɣi maŋmaŋ ka halli kam puuni ka a mali suɣulo. Wula suɣulo ya? Ka mi suɣulo. No, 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 wula suɣulo. Wula suɣulo ka a bɔri ni di nyɛ nyini a ni deegi. Wula wula suɣulo ya? No, yɛla ma wula wula suɣulo ya? O ma suɣulo ŋuni ya di tum ni a niŋli ka di paai. A na bi niŋ ka di paai because ti ni niŋ amiliya ŋɔ maa a gba yɛli ninvuɣu shɛba beni di tu ni n zaŋ amiliya maa ka m mini o gili puhi ba. A nya bɛ o ɛɛh ka pala ti yi niŋ lala ka bi chaŋ ti puhi ba bɛ ti yɛn baŋ ni kaman ti ni daa tɔɣisi shɛm maa plan m-bala. N ŋɔ yaa, Ɛɛh di niriba saha daa yila silimiin tiŋsi kana amiliya maa ni. Niriba puhiri mi taali. Oh, niriba puhibu yaa niŋ suɣulo. A mi ti ni daa chaŋ tiŋkpansi shɛŋa ti n zaŋ afa shɛba kana maa, ban niŋ zaɣ tum ni ti gili puhi ba. A ni yɛn yo? M mali idea. Ti ku yɛn design la announcement ka di moli TV mini radio zuɣu ka a puhi niriba daŋ ni simnima ban daa kana ti tabi sɔŋ a puhiya ka paɣi Naawuni ni teei suhigu Naawuni ni mali di bukaata zaŋ. No, di ku tooi niŋ lala. N ku tooi niŋ lala ka Yuli ma viɛnyɛliŋga ban ni man ku tooi zaŋ lala ninkurigu maa niŋ pa pɔhim zuɣu aai di ku tooi niŋ lala. So, so Di zoya ku bahi suɣulo 40 days. Huh? 40 days? Wula 40 days? No, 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 n bi bɔri ni lan wumla 40 days ku chɛ ka di zani kpɛŋ ŋɔ. Ku yili m-bala. Ka di lɔɣi bɔɣili niŋ adua n-tɛli niŋ dɔɣi pina. Hali di nyɛ kuyili maa n-ka lala side maa. Ti ni niŋdi daba ata maa zaŋ ti ma ka n ʒi m-bo kuli. O, o biɛɣu ni. Bɛ chaŋmi ni bɛ ti puhim ma nima. Amaa. So like o ni chani lala chani maa as ŋun paɣa. N paɣa. A paɣa. Yes, a maa n paɣa n bala. O chaŋ ma o ku tooi zaŋ a yuli ni o chaŋ ni maa ni. Ehe, a ni niŋ ka di ka di ŋmanila a bɔri ma bia ti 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 ni gbaagi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa gbuni n ti niriba. Di yɛn nyɛ ka di di niŋla a ni tooi gbihi yuŋ. Yuŋ pam bi gbihira. N bi gbihira n nina kuli nɛma hali ka n yina n chaŋ chaŋ gili. No. Ŋun maa ŋun gom ti a maŋa. Wa ka yɛn gom ti din ka yɛn vali. Vali tramo. Tramo tirila gom. Ka di yina doli pala bee n gbɛri vuri ginda bee. To chɛla din niŋ ka a baŋ a ni a vali tramo a ku tooi gbihi. To maa ni Naawuni bi yuumi a gbahibu ka n pa leei paɣalana ka chɛ paɣalana ni bi yiri yuŋ zuɣu man naan tooi n yina ti pahi a zuɣu ka ti ʒiina. N yɛra ni sabi ni bɛ ka daa. Ka a pa leei paɣalana. Ti ŋɔ na bɛn sani maa ŋuna ban paɣa n-na ku bala. Ka di bɔri ma n leela dakoli ka nyɛ pa nyɛ paɣalana. Ka di zaya ni paɣalana bi tu ni o yi yuŋ. Dinzuɣu a yi be yiŋ yuŋ bɔ ka a yɛn niŋ? Bɔ ka a yɛn be duu niŋda? Bɔ ka a niŋ yuŋ? Wumma, din niŋ maa ka a vihiri ka kɔŋ goma chɛ din niŋ vihibu. A gba ka kuli. Di bela n zuɣu ni, n tɛrila di zuɣu. Yuŋ paai wula ka a niŋ? To chɛ di tɛhibu ka kuli, ba din ka ya kuli maa di nyɛ shɛli kam 40 days maa ti paai. Man ku tooi be Saudiya ka m paɣa be Ghana. Hal a ni kari yuŋ yuŋ man ku tooi beni ka m paɣa ka n sani. Nya Mujahid, so man ka zisira, man ka a nini bi tiɣi. Yuli ba viɛnyɛliŋga o. Nyoli ma viɛnyɛliŋga. Ɛhɛn, ti ka a ni tiŋ maa. Ai, m bi bi yɛra bala naŋgban bala ka a tahira a mali hali ka sɔŋ. Ma bi bɔrila a yɛltɔɣa maa kpɛŋ ŋɔ. Di zuɣu ʒi guli, di nyɛ shɛli kam ti ni nyɛ taba. Ai, di wula ka ku yɛra m maani yɛltɔɣa sɔŋ din ku yɛn niŋ ka a nyɛ suhudoo ka o gbubi ka a ku kpɛri lɔɣu. Ka a paɣa bɛ Saudiya ka a bi zuɣu gbali niŋda. O daa pun ka a yiŋ la wula ka a daa niŋ? Ka bi niŋ plan maa maa niŋ quickly ka bɔri ni niŋli ni yɛn niŋ shɛm ka di niŋ ka a bɔri shɛli bɔri niŋli laa pun bɔŋɔ a yi si kuli di nyɛ shɛli kam ti ni nyɛ taba. Ka jɛrili n-kpuɣi ŋɔ paɣa bela ŋɔ ka bɛ kpuɣiri o ka labisi o maa jɛri ma A na kpuɣiri o nyɛri o maa gba man na zuɣu a ni maa man na yɛn change o la scene. Kai, Mujahid. Jabali. Jamali. Binshɛɣu n-ku muɣisiri ma. Ka n yɛn sɔɣi ka bɔhi, di ŋmanila ti ni daa gbaai shɛba maa, di ŋmanila ka daa karimi n-chaŋ mi. Ka n yɛn sɔɣi ka bɔhi, a mi bɔndali ka yɛn labi n yidana sani ka chɛ ni kpalim be kpe ŋɔ, m maŋmaŋ m-be kpe amaa n suhu lan ka kpe, ka lahi mi ka ti daa gbaai. Ramziya, the Ramzi Ramzi, the Ramzi baby ya. Pumpɔŋ pumpɔŋ maa, ka daa nyɛ so lan labila Aida maa. Tinfo di na bi chaŋ katiŋa. A lahi bɔri ni a labi biɛhi shɛli a ni daa be maa? A daa bɔri ni a lan labi a ni daa be nimaani ka fitina shɛŋa zaa paɣir a maa, dini ka a lan bɔri ni a labi? Nyama, a nya paɣa yaa? Paɣa yi be doo ya, di tumdi doo maa baŋ paɣa maa tibigimsim ni nyaŋ viɛli. A yi dani maa, o bi mi a tibigimsim hal biɛlabiɛla bee hal nyinyaɣu. Di zuɣu n-daa nyɛ o ni gom bura ka ʒiɛtɔɣa ʒiɛtɔɣa gom biɛhi a min o sunsuuni maa. Ka daa lahi bɔri ni a labi tapaɣisi maa ni. Kpɛri maa ni a lahi bɔri ni a labi. Hey! Ramziya, m mi mujahid pam. N gana. Ti di zuɣu mi yɛli a mi, di tum ni doo ka o tibigi paɣa ka mi paɣa Naawuni ni tibigi o ti zali shɛli. Jina shɛli Naawuni ni zaŋ ti a maa ka dindema. Di zuɣu di bi tu ni a yuli o buni zuɣu ka chɛ ka o filim ma n-tiri a daɣiri shɛli o ni tiri a ŋɔ maa. Nyama, a nya dunia ŋɔ yaa? Paɣaba zaa puuni a kpee kani. Tuun mujahi ŋun gbubi bili. Nyama, Naawuni tahi zaa yaa, n tahi viɛlim yaa, nyama ka nyɛ bihi ŋɔ zaya viɛnyɛliŋga yaa, binshɛɣu kam Naawuni tahi limi, mujahi ŋun mi bi yuun nyarili. Di zuɣu a ni kuli o yiŋa, eh, a ni yɛn nya fitina shɛli a ti ku bɔri li. Ŋɔ maa yaa, o yɛn niŋla balimbalim ni a lahi kuna ka din garila a lahi paai la. Bɔbu ka bɛ yɛla, nyama, doo paɣa ni ʒi n-yi doo yiŋa n-na ka labi nti nya yurilim yaha. Ŋun daa ku kpaɣi ŋɔ maa, dini n-daa nyɛ o ni o baŋ a tibigimsi ni nyɛ shɛli, amaa o ni kari a naai n-ti a daɣiri naai ka a lan labi. Wumma, a ni baŋ ni kom yi polo yi na bi lu kotuli ni o bi baŋ ni kom nyɛla balibu buyi. Maŋ ŋun mi ku be kom maa ni duɣu maa, ŋun mi la kom zaa nyɛla kom maa. Amaa o bi lu kotuli ni dahin shɛli, Naawuni zuɣu m-baŋ ni kom balibu buyi n-nyɛli. Di zuɣu man yɛra, a yi lan ŋmini lab, to nimaani ka a yɛn baŋ mujahi fitina ni nyɛ shɛli. Di zuɣu man ni yɛra ŋɔ maa, yuli ni ni nya o. Piibu maa bela a sani. A pii ni a labi maa ni, fine. A mi ni kpalim kpe ŋɔ, di lahi viɛli daa. Nama, yaa bala. A nya a yɛli ka ni n di yuundi o buni zuɣu maa ka o buni zuɣu kaman yuundi ka yɛn labi yili maa ni n yuundila yurilim shɛli o ni zaŋ tiri ma. Ka paɣa so nyɛ yurilim maa? Ma so yurilim dolila laa, so yurilim dolila puri. To n ti kuhi a sua. Di zaa yurilim bala. Ai, Ramziya. Mamuno daa chaŋ o daa yɛmiya ni tahi yiɣisi bɔbu zuɣu pam malila marafa o duu maa ni o o mi suhu di ka kɔbili o jɛrigiya pam Naawuni zuɣu a ti tooi niŋ ka o suhu ka o ŋme n-ku a ka ti zaa maa chaŋ Naawuni zuɣu ka yɛra maa Mamuno daa chaŋ ka o ti ku ka laɣa dabbi zaa pisili maa I'm very serious ka dindema yɛtɔɣa ka yɛra maa zuɣu a nyɛvili kaman taɣiri maa maa nyɛvili zuɣu. A bi mi o suhuyiɣisili yɛtɔɣa. N zuɣu maa suhuyiɣisi o bilahi neei. O daa na bi da marafa maa. Ai, chɛ ka bɛ yɛri a nimmɔhi yɛtɔɣa ka a mali jɛrima. Oho. A ni be yiŋa ŋɔ binshɛɣu ku muɣis a. Yɛma ka a niŋgbuna zaa labi ma, hal a nyiŋgo kana yim na gba. Is this for real? Can't be real. You for real? You must be dreaming. Is this for real? Can't be real. You for real? No, no, let go. Can't leave you alone. Inside the trees. Something that I see. No, let go. Leave you alone. Inside the trees. Something that I see. Watch this. Every kiss, every touch. Need you so much, so bad. Leave you alone. Inside the trees. Yɛlimaŋli ka kom maa duɣubu zuɣu n chɛ ka n yɛli ya n bɔrimi ni n mina nyɛ taba maa maa mi ni n mina daa mali alikauli n mina daa tɔɣisiya n ku alahiʒi ti mi ni daa tɔɣisi ku alahiʒi ti daa gbaala alikauli to yɛm alahiʒi mi ni kpi n-naagi man bi lan baŋ m bi lan andasitaana. Di di tu ni saha ŋɔ zaa ha ka di lɛbigi ka m baŋ n dini ni nyɛ shɛli. Say it, say it. A mi ti ni daa gbaai yɛtɔɣ shɛli maa, daliri shɛli din daa chɛ ka di bi niŋ maa, a mi li? Dini n-nyɛ dini? Bɔzuɣu ka n yɛli a mi li? Ti daa gbahimi ni alahiʒi ka bia, di zuɣu ti yi di o nyɛvili naai, ti yɛn dila fali maa. Zuzuɣu ŋɔ, ti ku alahiʒi naai ka o bi yi polo. Gba di saha alikauli shɛli ti ni di gbaai maa, di taɣim maa. Plans maa change-ya ka di noo n-lahi bala. To di zuɣu a yɛtɔɣa ŋɔ maa di lan chɛmi ka n suhu bii pam. Because n daa bi tɛhiri ni alahiʒi mali bia ka ti gbaai lala alikauli maa, di zuɣu. Nyama n-ŋɔ yaa, a ku tooi lan zani zuŋɔ ni a yɛlimi ni alahiʒi malila bia. A yɛn gili ma m-ma, dama a daa yɛli ma ni alahiʒi ka bia, ka ti lan yɛli ma zuŋɔ ni alahiʒi malila bia. Sɛkiba, Din chɛ ka n daa yɛli ya alahiʒi ka bia maa, ti ni daa kpiri o sani la. Di zuɣu maa n gbaai mi yɛ ni ni zaŋ paɣa maa chaŋ ka bɛ ti lɛbi o zɔɣinsigu maa ka n na lɛbi o. N to ka waya ka yɛn niŋ a lala. Aai, di zaŋli ka di nyɛ yɛlimuɣisir. Miri ka a ti tɛhi lala, n yɛn zaŋ a paɣa chaŋ ni bɛ ti lɛbi o. Mm-mm, miri ka a lan tɛhi lala. Naawuni yi kul kab a gbali, o ni wuhi a ni yɛn kpahi shɛm. A ni yɛn a bee? Ɛɛh, di pirim ni a dɔɣi bi gbaliŋ ka n nyɛ ma ŋɔ maa, n yɛrila a kurisi ŋɔ maa, Naawuni bi larigi a li zuɣu ka di chɛ ka a nyee nyɔnda bee ka a yoli tɛm. Aai, di yoli tɛm ni ŋɔ. N Duuma Naawuni ni bɔri shɛli ka o niŋda. O yi zaŋ ŋɔ ti a ka mɔŋ a ŋɔ, di bi wuhi ni o jaami, di zaaha o yɛn zaŋmi kpahim ma a bia maa ni nyɛ shɛm. Daɣila hal shɛli din yɛn be ŋɔ zaa, i mi ŋun bɔŋɔ. To lala ka o be nambɔɣu ni a nyo hal di yi kul bɔra di ni be ka wula, i mi ku ŋub mɔri. Dini n-chɛ ka Naawuni ti ti ka ti mala domin yinim ŋɔ zuɣu ni yi kana ni yi yɛli muɣisira ka ti tooi sɔŋ bia. Din dee ku nyaŋ ti yaa tatabo. A kpahi lala bee? Di zuɣu ŋɔ ŋuna ban Naawuni yɛli ti ni ti tiri zaŋ li niŋ muɣisigu bee n-zaŋ niŋ tɛha yɛtɔɣ muɣisiri di yi kana ŋuna ni ti ŋmaligi ti yɛlli kam zaa ka o nya. Tɔ ma bihi a pɔri ka a gbubi ka fabili. Ka mani gaŋa bi gaŋa ti mini n pundi daarzichi ŋɔ zaaha ka n ti yɛn gari ka ka fati. Ya ka n ti yɛn gari ka ka fati. Maa mi ni di pa Naawuni ni tumdi o tuma. Na tuma bɛ wula. Ti biya. Ala alaafee. Min deei nafasi ni chɛndi luɣ shɛli polo to amaa di pa taali. Kpɛmiya na. Secretary. Kpɛmiya na. Secretary maa o kpaŋdi o maŋ pam a nyari secretary nima ka bɛ kuli tam bɛ tuma zuɣu n na bi nya o kpee N na kuli fabili ya ŋɔ ka lahi be Naawuni yɛli ni ka maa Tɔri pa taali ku guli ma sambani ya ka nyaba ka yina ka ti chaŋ ya. Amin, amin. Alaafee ka ti kpɛna Jamali tiri kamina ni ti ti suha ka a yuli ti ni dama yɛltɔɣa shɛŋa m-muɣisi ti. Ninsal mi mi yɛltɔɣa o suhu ni ka bi yihi yɛli a niŋ a maŋ tuuta, ka di tooi niŋ ka a ya ka nya faaku. Lala n-nyɛ li. Yɛlimaŋli Alhaji, a mi ni a tuma ŋɔ puuni ti tumli yuui pam. Aba. Ka ti gbubi a kɔmpini maa nti saɣi ka a nini tiɣi ti ni tumdi a tuma shɛm. Viɛla. Yɛlimaŋli ka n yuligu puuni ka n tum tuma maa ti saɣi ka yuli ni tum tuma maa ti paai luɣ shɛli polo maa ni n zaashee biɛhigu puuni. M bi nya ka n yuusim a tuma ŋɔ maa ni ka di mini n zaashee maa ŋmani taba. Di zuɣu ka n dii yɛn kana ti suhi a ka di nyɛ yaa di di suhu a jiranbiisa shɛli Melcom mini DSTV ni be di zuɣu. Yaa pun maa a access maa yaɣiya. To din ka a tooi chɛ ka n chaŋ ti ʒiiri di luɣili. Kaman di yɛn suhi nya nya yɛda di niŋ ka a di paɣ a suhu di zaŋ li tib a. A yi zaŋ li tib ka di lɛbi n gba zaa ni o zuɣu ti ka n kuli mi n gba zaa bini ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ ka n yuuni li ka piɛli. Dama ninsal ŋuna ti mi zuŋɔ maa ti bi mi biɛɣu. Di yi niŋ ka zuŋɔ Naawuni tib o yiko na ka a ŋmaligi ni tooi bɔri ni tooi yɛli niŋ maa niŋ so. Zani nimaani m-be chɛ ka a naai. Tɛha ŋɔ a ti tɛhi ma shɛm maa. Nyin ninvuɣ so n nini ni tiɣi ka n zaŋ a bahi tooni ka a nya m binshɛɣukam n yɛlli kam, ka a nini ti chaŋ ti miri kpala yili shɛli din yihiri liɣiri pam tiri ma. Wato n kpima ka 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 a fam binshɛɣukam bee o. Alhaji din lahi ka ya maa, ma ka ka ya ma. Man yɛliya maa mi biɛhigu puuni musulin karili n-nya ka di mi ka o nya a daarzichi. mali din garili di tintabti ni din garili. Ihin, to di zuɣu kaman di yɛliya, Yi yi ni mali li pam maa, a zaŋ o maa ti ma. Nyin ka di yɛn duhi, ka n gba ku yuuna ni tumdi alahaji sani ka diri wahala tiri o maa, o o ka alahaji yihi ti ma ka di gba zaŋ nuu Bɛ to n-shɛɣu bin titali. To chɛra, nyin di wuhi ma din tu ni n niŋ shɛm. Di wuhi ma din tu ni n niŋ shɛm. M mi ni a di wahala ti ma n kɔmpini ŋɔ ni. Ka n ni tiɣ a, Oo, binshɛɣu din yihiri ariziki maŋli zaŋ tiri ma, dini n-ka nyin chaŋ ka a nini ti yuli kpaɣ ka a bɔri ni n ti kani, ka domi yi bi mi biɛɣuni zuɣu bebo. Kai, Naawuni zuɣu, aa, m baabu, a chɛ ka n siri sa. Di mini di zaa yoli, di wuhi ma ni nyama mani m-mi binshɛɣu din tu kamata ni n zaŋ ti a. Amaa ka nyini yɛn wuhi ma, hal di di nyɛla a yɛlimi gba n-lihimi m binyɛra ŋɔ ni pii shɛli zaŋ ti a, di so nyini ni pun chaŋ ti tibi binshɛɣu ŋɔ maa. Kamani o ni pun yɛli maa, yɛlimaŋli di zuɣu ka ti yɛn ti bɔri a maa. Maa mi ni ti mina tum to yɛlimaŋli ti mi ni ti ku kpuɣi ti zuɣu tirili bee ni ku kpuɣi n zuɣu tirili n gba bi nya ni kaman ni ku zali bini timsili shɛli n moto shɛli ni bari maa moto maa di lan ka alaafee. A mi mi saha ŋɔ bɛ kpalim kurila paɣaba ka fari bɛ motonima. So alahiʒi maa ni bɔrila a loori la. Loori dini V8 maa. Ayi ka dana Range Rover maa ka o bɔra. Alhaji naa bɛ so. Bɛ ni yɛli shɛm maa, a di lihiri a di ni, di ŋmanila di ba ni a sɔŋ ti pam. Man yɛlimi ye a daa ti zaŋ ti chaŋ ka ti ti kaagi a poli shɛŋa airport bee a di lihiri puuni din nyɛ yi ka a yi di tuma, ka n gba di zaŋ li sɔŋ ka tumdi tuma maa, di ŋmanila di naan nyɛm din gba ni pam. Oi! N gba ni zaŋ li sɔŋ a ka ti nya. Wato n tɔɣisi shɛm m-bala ni yi kpɛna ti liri ma bebo? Yi yɛn bɔhirimi, Yi ŋun goli yɔri samli mi n-doli ma? A ti ku bɔri binshɛɣu maa, a ni ku zaŋ ti ti a daariziku binshɛɣu bee Range Rover ka o bɔri a ni ku zaŋ ti o di m-bɔŋɔ mi polisi yi ka dibaayi ka mi bɔri mali kɔŋ jiranbiisa maa boli nyɛli. Boli bi nyɛli. Boli bi nyɛli. Ka aliheri shɛŋa ni pun niŋ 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 ya la, yi ni yɛri ma ka niŋ ya li. Yi ni yɛri ma ka niŋdi li. Alahichi ŋɔ maa ŋɔ ti teegi a mi. To hali yi zaŋ lala binyɛra maa ti ya, din tooi bi niŋ ya anfaani. Chɛliya ka mani m-baŋ Naawuni yɛn wuhi ma baŋsim shɛli ni yɛn niŋ ya shɛm ka di niŋ ya anfaani n-gari yi ni tiri wuhi ma din tu ni yi niŋ shɛli. Yimiya. Yimiya. To laa ka n daa wum, ka n wumbu maa ka n dihi li tabili n suhu ni ni alahichi ka bia, dama o yɛtɔɣa maa daa wuhiri ma mi ni kaman o ka fajira. To ninsal mi ka bia marisi o ka fajiri m-bala. To din ka man daa nya n-tam ka yɛli ya alahichi ka bia maa. Abaalo, ti daa mi ni alahichi ka bia, ka ku o naagi, ka alahichi ti mali bia. Pumpɔŋɔ a mi mini alahichi bia maa yi noli kamina ti niŋ zaɣ yinga, ka nyin nyari laɣ kara n-dira, ka man lan ka shɛli noli ni. Di zuɣu ka n zaŋ a na kpɛŋ ŋɔ, ya a ti zaŋ n laɣiri n-zaŋ ti ma, ka pa laa. N gba yi bi nya laɣiri maa, n ni chaŋ ti yɛli alahiʒi bia maa, Ya tinim daa di alahiʒi. Sakata, Di na bi paai lala. A yɛya chɛ ka m tɛha a baŋya. Man min a ti daa tumla tuma maa ni m min a zaa di anfaani. M mi ni na piɛlli bi chani maa ni di bɔri ni anfaani maa paai shɛli ka a di maa, di na bi paai. Tɔ amaa a daŋla yirigibu. To di zuɣu yaa ni yɛn niŋ shɛm yaa, niŋ suɣilo ni taɣa n na nyɛ laɣ shɛli taɣa ka a nini tiɣi awɛbo awɛbo di zuɣu chɛ ka a suhu ʒiya mani nyɛla ŋun yɛn taai gbinli ka a suhu paligi di zuɣu a tandali n daa n-call a ka wuhi a yɛn paai ma luɣ shɛli polo na ka n ti bo 15,000 taɣa 150 million old currency ka a gba na zaŋ ya n-na sɔhibu luɣ shɛŋa ka ti na yuuni tooni ha a gba O pumpɔŋɔ ka a kana ka chɛ gbunni a ni ko n-su. Aba maa mi ni mini a tum yuugi so mini a ni tum yuugi maa plans maa ni daa kuli taɣi maa n-nyɛ problem maa so.